tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja. Ullumikkut unamminermi siullermi Aqissiaq aamma N-48. Unammineq anden halvleg aallartilerpoq. Dommerili issikarnissaa utaqqinnerparput. 2-2. Aqissiaq arsamik aallartitseqqaassaaq. Nallunnguaq arsaq inunngussua. Nummer 3, Peter Leibhardt. Titsivoq. Nallunnguup 3-2. Aqissiaq massakkut arsamik ingerlatsivoq. Arsaq animmat nummer 8, Carl Louis Sandgren. Målmandimut. Sinaatungaanut nummer 10, Katu Madsen. Katu Madsen. Nallunnguarmi iluatsinngimmassuk Aqissiarmiut tiigamik aallaqqaataani aallartinniarput. Tamassi niaqqummi. Målmandi qiinnarlugu. Nallunnguaq teqeqquaninngaanniit ilumut isimmitsivoq. Artorneqanngimmallu arsaq animmat Aqissiaq. Nummut isimmitsereermat siumut. Nallunnguup siumut isimmitsisaqattaarnera iluatseqattaarami. Målit marluk taama akeqarput. Aqissiap isumaqatigiissitaa soorlu uniutilaarlugu aamma. Tassami tassani puljemi ajugaaniassagun taamaattariaqarpoq puljeminni. Nummer 2. Aasiaat Ilummut. Ala. Aqassimi Hans Ole Kleist misiliilaarpoq. Marloriarluni. Iluatsinngilaarlugulu. Taanna suoqatigiinneq. Sakkortunaalaarlugulu. Aqissiamut frispark. Lars Erik Reimer Anista. Arsaq animmat Aqissiamut. Ilummoorneqassaaq arsaq. Nummer 3, Max Filemonsen. Aqissiami. Ilummut arsaq tunniukkiarlugu. Periarfissassamik ujaasorujoorpoq. Aqissiakkut. Nagdlunguarmiut assut sassasipput. Aqissiaq qinittuararsuullugu. Saassusseriarnerit akornussersoqattaarpaat. Arsaq animmat. Aqissiaq. Arsaq ilummussua. Tassami. Aqissiarmiut isertitsipput. 3-3. Aqissiaq pingasoriartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Hans Ole Kleist. Aqissiarmiunut isertitsisuuvoq Hans Ole Kleist. Unammisut naligiissilerlugit 3-3. Nagdlunguarmiut arsamik ingerlatsiniartut Aqissiarmiut assersuilluarnermikkut arsaannisippaat Lars Erik Reimerilu ilummut. Ilumminik tunisassarsiulerpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Pisiniusumik isertikkiaraa Aqissiarmiut ilaasa arsaq anisimmassuk. Teqeqquaniit ilummut. Natermasammat allartilaaqqaassavaat. Kiagikkunaqigamik. Ja. Aamma tamarmi ilungersortorsuugami. Taamaappoq. Taava kigaallatsinnerup takilaartigu. Sisoqarniarnersoruna. Naa. Aamma aqqusaarpaa. Arsaq pinagu inuttaa pigaluarpaa. Dommerip aalajangiinera naapertorlugu Aqissiarmiut ilummut isimmitsissapput. Soorlumi Nagdlunguup. Tassa taama isikkeqalaarpoq. Frisparkiisinnaagaluarpoq. Ja. Kisianni tassa dommeri naalagaapput. Arsaq aallarteqqippoq. Unammineq assut ilungersornartumik ingerlavoq. Tamarmik assoroorput puljeminik tassani itsinnermiunnissamut periarfissaq piniarlugu. Ala. Måli unilaarluni arsaanereersoq. Målmandip iliminut tunisissarsiulerpoq. Susimanerpa. Maani aqummikkami. Unammineq arsukkaangamma. Ja. Maani takariartigu. Målmandip miloriussaa. Aamma takinngilarput. Sukkaallinerani pereersimasoq assiliivik. Susimassagaluarunarpoq. Arsaq ingerlaqqippoq. Aqissiaq arsamik tigumminerpoq. Aamma. Nagdlunguami nummer 11, Bror Bernhardsen. Isumaqarlunga arsaq unitsilera ingerlaannarpoq. Sukkasimalissuarmik aappaa paatsoorluni. Nagdlunguarmiuupput taakkua paatsooqatigiittut. Aqqissiami Gert Skifte. Nummer 33, måleriaraluarpoq. Assersuisulu Nagdlunguami inissisimagamik. Taamaappoq. Uninngaanneertarami assersuugaangami ilaanni arsaq eqqortiinnartarpoq. Assersuisut. Aamma aana periarfissaq. Ala. Nagdlunguarmiut periarfissinneqaraluarput. Sakkikinneq tunniussaa. Oo, aamma tunuani piaarinani. Aqissiarmiut aajallariarnermi aporti. Tunuani. Frisparkiuvoq massakkut arsaq ingerlaqqippoq. Nagdlunguullu arsaq tikeqqimmassuk målmandip utitsikkiarlugu. Aamma qutsinaavaarlu. Nagdlunguarmiut måleriaraluarami. Målmand eqqivinnarlugu. Målmand Marco Leifert. Isertitseriaraluarpoq. Aqissiarmiut arsartuisa ilaat susimanerpoq. Siornuni passuppaa. Anføreriat Nathan Møller. Aqissiami. Soorlu seeqqinut ajutoolaartoq. Suu, tassa taamaappasippoq. Ilaasa ikiorlugu annikkiartorpaat. Soorlu seeqquminik ajutoortoq. Nuuteq aallartinneqaleriarluni. Nammineq aallarteqqissoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Aqissiaq arsaq tiguaa. Massakkut periarfissarsiorluni tunisassarsiorpoq nummer 8. Siumut. Aqissiarmiut misiliigaluarpoq Nagdlunguarmiut eqqiinnarlugu. Ilummut. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Ala. Aqissiarmiut ila kusanartumik isertitsingajapput nummer 8. Hans Ole Kleist. Målit unilaarlugit. Ja. Aqissiaq. Arsaq ilummut. Nagdlunguarmiut arsaq unitsinnarlummassuk Aqissiarmiut tigoqqippaat. Katu Madsenip. Søren Kreutzmann misiliigaluarpoq. Målit unilaarlugit. Aqissiamut indspark. Minutsit 10 sinneruttut. Unammineq suli ammavoq. Tamarmik siuarnissaminnik periarfissaqarput suliaq. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, periarfissarsiorput kivitsinngitsoorlugu. Sinnerlukka Carl Louis Sandgren. Nagdlunguami. Søren Kreutzmann. Nummer 8, Carl Louis Sandgrenip. Sisuusiun assamma uppisillugu mianersoqqussummik tunineqarpoq Nagdlunguaminngaanneersoq. Kigaallatsinnerani aamma tigimmigami. Aa, tigimmisimavaa. Aap. Sungaartumik taavigineqarpoq. Ja. Aqissiarlu mål saavani periarfissaq oqaluuserivaat. Qanoq ilioriassanerput. Ilagitsinnagulu Nagdlunguarmiut peerpaat Aqissiamut målmandiut aqissillutik tigoriarlugu siumut miloriullugu. Arsaq attorneqarnini aniinnarpoq. Nagdlunguarmiullu. Time out. Nagdlunguaq. Nagdlunguamut time out. Qanormita. Team time out, N-48. Passerunnaaratsigu, arsarneq tiguaat. Taamaattussaanngilaq ila. Passertariaqarpagut, utaqqinagit. Qunussuteqassanngilagut. Ila. Qamuuna nukittunerusariaqarpugut. Uangussooq. Ila. Taavalu afslut. Måleriartarluta. Tamatiguuguit. Ila skuufiintiinnaqinani toqqeqalugu siaarsiugu. Tamatta upperissuarput sinnera tamaat passissuunga ikioqatigiilluta. Ila. Ha, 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 passissuugut. Aallaqqaassiorpoq. Qassilaaqila. Carl Louis tunuaniissaassuuq kajortoqarami. Uanga tunuaniissuunga. Katu. Maaka Katu aamma. Ila. Ja, Niklas aamma atorsinnaavoq tunuani. Ila. Qa. Qa. Niklas, qa. Timeoutimik eqqaaneqarpoq. Misileraanut periarfissat perivaat. Unammineq ingerlatillugu. Minutsit kingulliit arfineq-sisamat iluatsinniarsarissavaat tassani. Aarimmi aajuna alaa. Tamarmik taamak sukatartigisut. Minutsit kingulliit. Aarimmi qanermita arsarlu. Nalluunnguarmiut attulaaramik anisillugulu. Aqissiormiut saassussinerit iluatsinngitsoorpoq tassani. Sukkasuupilussuarmik arsarneq ingerlavoq. Aqissiormiullu ilummut. Ala. Arsaq attorneqarsimammat Nagdlunguami. Ja. Aqissiaq. Soqqaninngaanniit ilummut. Timmitsisoq. Ala. Ataatsigoortuuni iluatsissinnaagalaarpa. Ja. Periarfissarujussuuvoq. Ja. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Ala. Målmand Avalattoq. Isertingajappaa arsaq kisianni. Søren Kreutzmann. Qeqqanut anillappoq. Iserlinili nummer 8. Hans Ole Kleist. Aqissiaq. Aqissiaq periarfissarsiulerpoq. Neraatsarusaaq aamma sakkortunaalaarlugu. Nagdlunguup tunuaniit periarfissaq ammarnialerpaat. Aammi qanormigooq. Tassani naallerlugu orpisinneqarmat Aqissiaminngaanniit. Nagdlunguaq periarfissarujussuarmik tunineqarpoq. Målip saappiaaniippoq. Nagdlunguaq qanormigooq. Lars Erik Reimer målmandeqquinnarlugu arsaanni anivoq. Ilummut isimmitsissallugu Nagdlunguaq. Nagdlunguaq kusanartumik saassussigaluarpoq. Aqissiarmiut arsaq ilaa arsartuisa ilaa attormat animmat ilumoorlugu illuatungaaninngaanniit aamma. Max Filemonsen, arsaq ilumoorpaa. Arsaq animmat. Nagdlunguaq ilumoorsuaq nummer 4, Niklas Johansen. Assorsuaq forsvarerluartarput. Periarfissaq. Piviusunngortinngitsooqattaarpaa tamarmik assersuilluaqattaarami målip saavani. Massakkut baaleqeqqaniinnerullutik. Aamma sakkortunerlugu Niklas Johansenip. Nagdlunguarmiut arsartuisa ilaat nummer 7, Marco Leiphardt, sinannerminik ajutoornguatsiarpoq. Tutinerlunguatsiarami takanani. Uunga Aqissiarmiut arsartuisa ilaa arsaqatiminik. Aarimmi nummer 8. Hans Ole Kleist. Nummer 8, Hans Ole Kleist. Aqissiaq målerami. Tassani målertuuvoq Hans Ole Kleist. Sisamaraartillugu Aqissiaq. Aami. Arsaq pilerninnerani. Qavaninngaanniit arsaq isimminneqassaaq. Ja. Natersalilaariarlugu. Allartilaarlugu. Kiaguttupilussuugamik unammisut minutsit kingulliit assoruuginnaavillutik arsaapput. Minutsit tallimat 41 sekundillu amigaataat unamminerup naammassinissaanut. Suli tamarmik periarfissaqarput siuarsaanermut. naligiinnissamut siuarnissamulluunniit. Unammineq sumiluunniit nalunnartuaannarpoq. Nalunaarutaq ingerlatillugu. Tassa ippassaq Aqissiaq Junkersen 4-2 ajersarnikuugami. Taava massakkut ajugaassagunik periarfissaqartorujussuanngoqqissaaq. Ja, taamaappoq. Aqagu Aqissiaq unammissavaa K-33 pulje 2-miikkami tassa. Akanna assoornermik Lars Reimer. Aqissiarmiut arsaq anisimmassuk. Nallunnguaq ilummuussuaq arsaq. Ja. Aamma qilaanut arsaq. Apormat. Arsaq ilumoqqaarallarneqassaaq. Aamma Nallunnguaq arsartuisa ilaa tusigallugu aniartorpoq. Juan Bernhardsen. Uppinnermini seeqquni annersinnguatsiaramiuk. Lars Erik Reimer måleriaraluarami. Målmand assiilluataappoq. Arsaq anisippaa. Ala. Målmandi arsarlualaarami minutsit kingulliit. Aqissiarmiut målmandiat. Siulliusaqattaarpoq. Aarimmi. Oi! Aarit. Aarit arsaq isersimavoq. Arsaq isersimavoq. Aqissiarmiut ilaa suusimanerput takanna målip tunuani nalavoq. Kiallatsippaa. Aamma masse seeqqumminik ajutoorpoq aamma. Aqissiaq tallimaqaartillugu isertitsisuuvoq nummer 33, Gert Skifte. Tassani saassussinermi Aqissiaq målerpoq. Illuanut tunniunnerani målmandip avaloruttornerani arsaq titarneq arsaq qaangersimammagu dommerip nalilerpaa målertutut. Taamaalilluni Aqissiaq tallimaqaarpoq, Nallunnguaq pingasoraartoq. Tassami målertuuvoq Gert Skifte. Tassa målertuat ajoqusersimammat aap ilaasa ikiorlugu. Måli ilissilaariarlugit. Måli aqqilaariarlugit. Måli. Ja. Puljemi tassani taava tassa pissanganarsivoq. Ja. Tulliuttut unamminissaani. Tassa pulje 2 meetit. Tamarmik periarfissaqarpasipput taamatut arsarneq ingerlaannassappat. Taamaappoq. Massakkut Nagdlunguup målmandia anisillugu arsartumik ataatsimik ilallutik saassussiniarput. Ajuk saassussipput. Overtalertik. Ja. Minutsit sisamat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aarimmi målit inoqanngitsut Aqissiarmiut isimminnerlulaaramikku arsaq animmat. Unammineq sakkortuumik ingerlanneqalerpoq tamarmik imminnut. Dommeri siggannginnami. Dommeri siggaqqaartussaasimagami. Nagdlunguaq ilummut isimmuteqqissaaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorniarluni aallarteqqippaa arsaq. Arsarneq pissanganartutut oqaatigineqarsinnaavoq, sulimi minutsit pingasut periarfissaqarpoq. Nagdlunguaq angummannissaminut. Time out Aqissiamut. Team time out, Aqissiaq. Aap, ila. Ila, takuuk, takuuk. Imatut arsaamik ingerlaqqittarlutik. Ingerlaqqiinnaavipput. Aap, taava kisianni uagut assersuinerput allanngortippajaanngiinnarlugu. Hansu, aatsaannguaq maanngarpallaarivit, ikani ammarujussuaraluarpoq. Aap. Uninnganerunnassagut, KB maanngartoqarpoq, maanga ikiutaanerunnassaat. Suu, KB, maanga patutissaat. Ila. Narseri ammarujussuarpoq. Suu. Taqqanu Hansu sinaaniittugut. Aap, aap, ajunngilaq, ajunngilaq. Imminut pilluutigalugu arsaq. Arsaq maanngarpat utimut. Ila. Taqqanu Hansu. Aqissiarmiut timeouternerminni målerniarnissaq, målinik ammaaniarnissaq eqqartorneruaa tassani. Qanoq assigiinngitsunik iliuuseqarlutik. Arsaq animmat Aqissiaq ilummut isimmissavaa. 2 minutter 39 sekunder. Kisiannguupput unammineq naammassinissaanut. Arsaq qummuinnaq isimmineqarmat timersorpassuit. Qaa. Torlu. Aqissiaq Nagdlunguaq ilummut isimmitsereermat. Suli saassussiniarujoq Nagdlunguarmiut. Ilummut isimmitseriaramilli periarfissarsiorpoq Katu Madsen. Aarimmi aajuna nummer 7. Tassani målertuuvoq Marco Leibhardt. Nagdlunguaq sisamaraartillugu. U-12 ilumoortippaat. Ja. Ataatsimik arsartumik amerlanerullutik ilumoortitsipput. Suli. Minutsit 56 sekundit sinneruttut. Minutsit marluk. Aqissiamut. Missaa. 4, 5. Aqissiaq. Assersuiniarnini sakkortunerulaarsittariaqassavaa ajugaaniassaguni Nagdlunguamut. Aarit tunuani aamma aajappaa. Nagdlunguaq frisparkissaaq. Aajuna kigaallannerani. Sakangaatsiarami. Askuuni. Minut 30 maanngarsinnaassaaq. Nagdlunguaq suli periarfissarsiorpoq. Halvandet minut sinneruppoq. Unammineq naammassinissaanut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Uha! Niklas Johansenip arsaq pinerliorlugu måli saavani. Isertinngitsoorpaa Aqissiarmiut sukkasuumik saassussigaluarami aamma iluatsitsinngitsoorput Niklas målmanditut atoramikku. Sisuutigaluni assammagu Aqissiarmiut aamma periarfissinngitsoorlugit arsarlu suli ammavoq. Minutsit kingulliit ingerlavoq. Sekundit. Sekundit kingulliit ingerlapput. Soorlumi periarfissarsiorput. Nagdlunguaq. 36 sekundit amigaataapput taama unammineq naammassinissaanut. Tassa 20 sekundit. Nagdlunguaq Aqissiarmiut assersuilluartorujussuupput Nagdlunguarmiunut. Aarimmi. 15 sekundit. Tassa minut sekundit 12. Nagdlunguaq periarfissarsioq kingullerpaamik, målit. Sanneritaa. Overliggeri eqqorlugu. 2. Aarillumi. Tassani unamminermi siullermi Aqissiaq ajugaavoq. Tallimaraarluni Nagdlunguaq sisamaraartoq. Minutsit kingulliit Aqissiarmiunut assoroortitsipput. Tassami isertitassaannginnami ajugaaniassagunik. 5-4. Tassa nuannersumik. Tassani pulje 2-mi tassa tamarmik periarfissaqarput, semifinalimut, iseriarnissaminnut. Unammineq pikkunavissumik naammassivoq. Arsarluarnerpaat toqqaaneq tullinnguuppoq. Unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq Aqissiaminngaanniit nummer 6, Søren Kreutzmann. Unammilluarnerpaaq Aqissiaminngaanneerpoq Søren Kreutzmanniullunilu. Ja. T-41 B-67-ilu aallartilereerpata tusaqqissuugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Hvad var bedre i dag, som I kunne gøre i går? Immaqa tunioraannerit immitsinnullu ikioqatigiinnerput holditut pitsaanerusutut inissisimavoq. Taamaammat akiuulluarnerullutalu ataqatigiinnerusumik arsarpugut. I smider 2-0-føringen væk. Kommer tilbage igen. Hvad fik I energien fra, og hvad var taktikken i det hele for ligesom at få det til at komme tilbage igen? Siullermik arsariaasiat sukkasoorujussuarmik ittarami aallartarnerat maanngaanniit angumeriniarsaraarput, taavalu aappaattut uunga nuisut tunisarnerannut ulorianarsisartut una aporeerlugu piniarsarigatsigu. Taamaammat taanna iluatsittutut oqaatigisinnaavara, saassussiniarnerat ajulisoortittarlugu. Det er et fantastisk spil, Nagdlunguaq hold I slår. De spiller taktisk og flot, og de spiller faktisk også lidt kontrollerende. Der kan være nogle andre energier, I har hentet i dag. Fordi i går, der dummede I jer en lille smule. Prøv lige at fortælle lidt. Soorunami ippassaq oqaatigara tamuasussaallutigu, kukkussutigut taakkua inuttut ataasiakkaatut katataasarnigut eqqartornikuuagut. Taavalu aamma assersuutigiinnarlugu ullumi pisuttuaqatigiippugut eqqartuilaarlutalu. Piareersarnikoorujussuuvugut Nagdlunguaq unamminissaanut aamma arsartutigut pitsaaqimmata. I er jo ikke færdige. Det er jo jeres første sejr. I er nødt til at vinde den sidste kamp. Hvad så? Skal I fortsætte på samme stil, eller skal I lave noget om, eller hvad tænker I? Taamatut eqqarsarpunga, ingerlaqqiinnassaagut holdiunerput attalluarlugu arsariaaserput suli pitsanngoriartortoq malugisinnaavarput taanna ingerlatissavarput. Tusind tak, Søren. Og tillykke med sejren. Qujan. Lars Erik, flot spillende hold. I kontrollerer kampen med bolden, I kontrollerer kampen også uden bold. Og så ender I med at tabe. Hvad gjorde der galt? Aallaqqaammut immaqa måli akikippallaartut isertarput. Soorunami taanna holditut kukkussutigaarput. Immaqa tassami saassussiniarnermi tassami killormut saariataaraangat arsaq isertittaramik kontrartarami pitsaasukkallutillu taamaammat måleriataartarnermi kinguneqartartoq taakku piareersimaffigivallaanngitsoorpagut ullumikkut ajoraluartumik. Ja, det kan jeg godt se. I kommer bagud 2-0. I kommer op igen. Men hvorfor kommer I bagud 2-0? I startede godt. I har masser af chancer i de første 2-3 minutter. Så ender det med, at I kommer bagud. Var det for nemt, eller sov I i timen, eller hvad sker der? Aallartikkatta oqaatigisinnaavara taanna aallartilluaraluarpugut kisianni isertoqariataarput måli marluk soorlu oqareertunga, killormut saariataaraangat arsarneq sukkasoorujussuarmik målipiloortaramik ajornanngitsumik soorlu tassami. Uagut unammineerluta pisuussutigivarput taanna piareersimanerusinnaagaluarpugut. I har en kamp mere, og der venter også en hård kamp. Altså, vi så dem også spille taktisk og flot, Young Guns. Hvad, skal I lave noget andet? Skal I tænke noget andet? Skal I fortsætte samme stil? Eqqartortariaqassuarput ukua unammisassagut pitsaasuupput sukkasuujuullutillu. Taktikki taakkununnga tulluussartariaqarparput holditut ingerlaqqittariaqarlutalu uanngaanniit kampimi. For I er jo stadigvæk favoritter. Det kan vi ikke komme udenom. Men I regner med jer altid. Så I må komme tilbage igen på et eller andet plan, for det står næsten lige alle sammen lige nu. Så held og lykke med det. Qujan. Yes, vi så lige nogle situationer, som vi skal lige ind på herovre. Nagdlunguaq spiller overtal. Målmanden giver bolden her, og han bliver stående, og de spiller den op ad banen og får den tilbage igen, og de løber herop. Og ham og bolden havde ikke spillemuligheder, spiller den tilbage til målmanden. Og der er altså, de spiller bolden, får bolden tilbage igen, og så er der indirekte frispark. Og der synes jeg, at dommeren han sov i timen. I sådan nogle kampe som det her, som er mega intens, og der er meget på spil, og det er kamp 2, så synes jeg, at der kan være lidt bedre dommerpræstation. Sådan nogle fejl må i hvert fald ikke ske. Og det synes jeg var sådan lidt ærgerligt. Så, ja, vi skal lige have B-67 til at komme herop. Og jeg har Carsten. Carsten, han kommer lige. Du sidder over i dag. Ja. Ja, du er syg. Ja, jeg er syg. Nå ja, napparsimagama. Ja. Tillykke med sejren i går. Du spillede heller ikke så meget i går. Nej, ippassaq tassa napparsimalerama. Yes, Carsten, prøv lige at guide os igen. Har I lavet noget om i dag, sådan rent taktisk, eller hvad, hvordan stiller I op, og hvad er jeres udgangsposition? Maluginiaannarparput ippassaq unammineq, ATK-kkut unammimmata, ataasiakkaat arsalerillaqqipput, taavalu sukkasuumik saassussisarlutik, taakku maluginiarneruvarput. Synes I, I har spillet en god første kamp indtil videre? Naa, unammineq siulleq pitsaanerusinnaagaluarpoq assut. Hvornår ser vi det gode spil? Hvornår ser vi sådan noget taktisk og flot spil? Kommer det nu, eller hvad skal der ske? Tassa unamminerup ingerlanerani neriuppunga. At unammisaqattaarnerup ingerlanerani. Ja. Skal I så stadigvæk køre med to kæder? I har en kæde, der spiller med 3-1. I har en kæde, der spiller med falske pivot. Aap. Taamatut ingerlaannassagut kæde marluk. Taamatut sungiusarnikuuvugut taama taanna attatiginassavarput. Tak, Carsten.